السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yang saya muliakan alena Petta Camat Belawa beserta seluruh jajaran. Yang saya hormati Forkopimcam yang sempat hadir pada kesempatan yang mulia ini. Yang saya muliakan seluruh pejabat instansi se-Kecamatan Belawa yang sempat hadir. Yang kita sama-sama hormati Pak Kapolsek atau yang mewakili beliau. Dan seluruh hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, guru-guru saya, orang tua saya, dan sahabat saya yang sempat hadir. Saya yakko engka mollika lo maccarama ki Belawa, tappa marennu laddekka. Jadi, akko engka telepon tama pole Belawa, nappa wita makkeda Belawa, maladde marioka, makkeda magai, lesuka paimeng lo Belawa. Karena dulu waktu saya masih kecil-kecil, saya tinggal di sini menghafal Al-Quran. Jadi saya itu tamat hafalan saya di Ongko, di Dusun Karama, di atas di gunung. Temme mani hafalakku, nappaka massikola ko MTS As'adiyah nomor 5 Ongko, kemudian lanjut di Sengkang Madrasah Aliyah. Alhamdulillah, kurang lebih saya tinggal di Belawa waktu itu 2 tahun. Dan alhamdulillah, saya sangat berbangga karena saya asbab saya hafal Al-Quran adalah di Belawa ini. Oleh karena itu, saya sangat bangga dan merasa bersyukur alena gurutta, ayahanda saya, memanggil saya, memberikan amanah kepada saya untuk memberikan hikmah maulid pada kesempatan yang mulia ini. Jemaah yang dimuliakan Allah, insya Allah, dena malampe bicaraku iye wenniwe, palingang sijang 2 jang. Kira-kira, Bu, tellu mepperring ko mabbicara ka 2 jang. Insya Allah, manessa mua. Mega gemega tello tapaccue. Ha? Tessemugaro makkeda niga pammulang-mulang tiwi tello lao mammaulu. Tessemua, Bu. Riolo naceritai anre gurutta Al-Hafiz Jalaluddin As-Suyuti dalam kitabnya yang bernama Al-Hawi lil Fatawa fil Fiqhi wa Usuli Tafsir. Naceritai koro juz 1 halaman 181 sampai 189. Makkeda orang yang pertama melaksanakan peringatan Maulid adalah Al-Muzaffar. Wettunna mammaulu Al-Muzaffar, 5000 bembe nagere. Naidi, Bu, siaga sebbu bembe tagere? 5000 bawang, cedde mua. Kira-kira ipaddepungi bembeki Belawa genne mua kira-kira 5000? Ha? Al-Muzaffar memotong kambing 5000 ekor. 100 kajunna nyarang. Biasa mungkin manre nyarang, Bu. Biasa mua. Al-Muzaffar memotong kuda 100 ekor. Manu 100.000 kajunna manu nagere. Kemudian 30.000 tarigu napassadia, napancaji beppa. Oleh karena itu, sebenarnya amalan maulid tettiwi tello lao masigi'e, manu, bembe, dan lain sebagainya adalah sesungguhnya itu dimulai oleh Al-Muzaffar. Magi nafammulai Fangulutta Al-Muzaffar? Al-Muzaffar ini adalah sebenarnya dia seorang raja. Dia juga penguasa, tapi memiliki harta kekayaan yang melimpah. Naitai kondisinna umma'e makkeda bahaya nawita umma'e we. Samanna lebbi mappojini lao ri lino na lao ri akhera. Lebbi nafojini tarifujinna ri lino dibanding pappojinna lao ri Puang Allah Ta'ala, nennia lao ri pappojinna lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna mibbui siddi acara, iyanaritu peringatan Maulid Nabi Muhammad dan mengumpulkan seluruh masyarakat sambil napaddeppungeng maneng sininna tauwe, dia juga menjamu orang-orang yang hadir itu dengan makanan. Itulah tadi makanya memotong 5.000 ekor kambing, 100 kajunna, aga sennaro, nyarang, dan 100.000 ekor ayam. Gunana adalah bare fanre-fanre tau engkae lao mammaulu seperti yang selama ini kita lakukan di Kecamatan Belawa, alhamdulillah. Sebahagian orang mengatakan de gaga dasarna ero narekko to mammaulu tauwe, makkeda magi de nengka nafigaui sahabat riolo, de to nengka nafigaui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya modele'na pada-pada makkoke figaui idi de memeng gaga, naiyakia landasanna engka. Itanewi Nabitta makkeda, "E surona Puang Allah Ta'ala, magi tappuasa narekko esso Senengngi?" Makkeda Nabitta, "Zalika yauma wulidtu," nasaba esso Seneng akkokaro ijajiang. Sukkuru ladde'ka nasaba najajiakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri essona Seneng, gangkanna wappuasangngi esso Seneng tanra sukkurukku lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebenarnya peringatan-peringatan seperti itu ada dasarnya. Nabitta lagi naperingati kelahiranna, iyanaritu mappuasa. Apalagi idi, to sukkuru ladde nasaba pammase kaminang matanre, iyanaritu degaga paggangkanna, iyanaritu ritusu'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ripancajinna Nabitta tuwo lebo'na linoe. Sedangkan fangulutta Nabi Adam maladde sukkuru nasaba ipancajiwi Nabitta Muhammad. Dalam kitab Al-Khasaisul Kubra yang dikarang oleh Al-Hafiz As-Suyuti, makkedai, "Lamma qtarafa Adam al-khati'ata, qala, ya Allah, ya Rabb, bihaqqi Muhammadin." E Fuakku, bennengngi tennia Muhammad naseng, lama ghafarta li, de muaddampengi dosaku nasaba puraka madoraka, uwanre buana jukkajungnge ri suruga. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, "E Muhammad, e Adam, lima arafta Muhammad, magi misseng Muhammad?" Makkeda fangulutta Nabi Adam, "Wettukku mufancaji, e Fuang, wettunnai antara fisikku, watakkaleku, nennia nyawaku, wettunna museppung rohmu tama ri watakkaleku, Fuang, uwitai ri asenna arasy tareki, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Tidak mungkin naseng upasanrei nennia mupabbati seddi aseng sideppe asemmu, e Fuang, narekko tennia tau kamin rifujimmu. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Sadaqta ya Adam, cocok tu muasengngi Adam. Laula Muhammadun ma khalaqtuka, bennengngi tennia Muhammad, de ufancajiko iko Adam." Oleh karena itu, narampe sininna tau fanrite makkeda, iyanatu setengah-tengahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pammulangngi rifancaji ri hakikie, paccappurengngi ri lahirengnge. Itanaiwi makkeda, "Mata kunta nabiyyan ya Rasulullah, sianna mancaji nabi iko, surona Puang Allah Ta'ala?" Makkeda, "Bu'istu nabiyyan wa Adam bainar ruhi wal jasad." Ifancaji nabi ka naseng wettunna Nabi Adam nappai ifancaji iyebbu watakkalena nennia de'pai seppungi nyawana. Berarti sitongeng-tongenna Nabitta tu paccappureng memeng nabi ri lahirengnge, naiyakkiya de'gaga nabi iutusu bennengngi de'i gaga Muhammad maddioloiwi. Juga dalam Al-Khasaisul Kubra yang dikarang oleh Al-Hafiz As-Suyuti, makkedai, wettunna makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Tenniaga iya Puammu iko sininna to mele maneng jaji? Ternyata iya to kaminang pammulangnge mappibali, bala, iyanaritu surona Puang Allah Ta'ala. Ibette fangulutta Adam, ibette sininna rufa tau laingnge, na iya kaminang mammulangnge mappibali, makkeda bala, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal de'pa baja jaji, de'pa baja jaji pancaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alena memenna kaminang mariolo massabbi makkeda, "Bala, iko Puang." Oleh karena itu, wajar narekko idi tanra pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita setiap tahun memperingati peringatan Maulid kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu kesyukuran kita kepadanya. Selain itu, insya Allah, mega salawat yengkalingai baca. Ananatta denre ro tampil di hadapan kita, anana biccu ladde kasi massalawa yolota, itu membimbing kita, maccoe lilata, yarega maccoe atitta, massalawa pada-pada salawa engkae nabaca anatta. Insya Allah, makkeda Nabitta, "Man shalla alayya fa inna salatahu ma'rudatun alayya." Nigi-nigi massalawa lao ri iyya, iyatu baca salawatna engkai natampilka Puang Allah Ta'ala ri oloku pada-pada layar e. Pak, Bu, biasaki mita layar tancap riolo ki lapangangnge. Ternyata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, nigi-nigi massalawat lao ri alena sisemua bawang, maka orang yang bersalawat itu langsung dimunculkan wajahnya dalam layar di kubur Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya orang yang paling kikir, iyanaritu narekko iteppu asenna Nabitta Muhammad, na de' namassalawat lao ri alena. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mammauliki adalah gunanya sarekkoammeng engkaki pakabarui faimeng farengngerratta lao ri rampe-ramperecenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro ancajingenna Nabitta sisemmi jaji. Naiyakia sengerenna, naiyakia ampe kedona Nabitta, syariat yang dibawa untuk kita semuanya sampai akhir zaman tidak akan berhenti kita pelajari, tidak akan berhenti kita amalkan. Inilah yang kemudian kita selalu peringati, sarekkoammi tuli engkai baru farengngerratta, nennia engkai baru paddissengetta ri tujunna agamata. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pura tama ri sedde masigi ri Madinah, masigi'na. Naitai tabbagi dua sahaba'na, engka sahaba, seddi kelompok sahaba mangaji matteru, mello doang matteru, massempajang matteru. Engka to seddi kelompok sahaba aga nafigau, iyanaritu diskusi agama, murajaah agama. Muttama Nabitta ri masigi ewe, makkeda Nabitta, iyaro to mello doangnge, to mabbaca Akorangnge, to massempajangnge, narekko nafueloi Fuang Allah Ta'ala, itarimai. Naiyakia iyewe nasengnge tau mengkalingai ceramah, manessa natarima Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala, gangkanna Nabitta nafile bergabung sibawa tau macceramae dibanding sibawa tau engkae massempajang mello doang. Makanya dalam agama, narampe to beritata, engka riwayat rampe makkeda, "Al-julusu sa'atan fi majlisil ilmi khairum min mi'ati raka'atin." Tudang-tudakki cinampe mengkalinga pangaji agama, lebbi makessing itu naiya sempajang sunnae 100 rakang. Pertanyaan saya, Bu, puraniga massempajang sunna 100 rakang? Bu, makkutanaka, balika jolo. Ufajai tu ko ceki balika. Bu, pura muki massempajang sunna 100 rakang? De'pa nengka. Kira-kira sempajang sunnata narekko ifasigaugi wettunna mappammula balleguki lettu makkoke gennenni 100 rakang? Kira-kira. Iya ko massempajang taraweki Ramalang siaga rakang, siaga rakang? Siaga, Bu? Maggare-gare sedding kalinga. Bata-bata, engka to makkeda aruwa, engka to makkeda 20. Pannessai siaga. Ha? Iya, ko manyameng-nyameng si weddingngi 20 si. Ako makuttu-kuttu siki aruwa si. Ako matakko-takko si uttu, aruwa si. Iya, makkokkoe wita, fede makuttu tongeng masellengnge. Bennengngi iyaro tarawewe, weddingngi iyaro aruwae makkeda, ko weddingngi Ustaz, eppa'na bela. Afa iyaro 20 e makkeda ko wedding aruwana manyameng-nyameng seddi magatiki lesu lo bolae. Iya tosi ro aruwae makkeda bennengngi wedding eppa'na. Iyaro Nabitta riolo mattarawe memeng. Afa engka to tu makkeda de' welo mattarawe 20 iya makkeda mage. Nabitta riolo de' nengka namabberjama mattarawe 20, de' nengka. Akko iya nafau tauwe makkeda cocok itu nafaue, Nabitta de' mintu nengka mabberjama 20 rakang. Nasaba iya tu Nabitta mattarawe tellumpunni bawang mattarawe mabberjama sibawa sahabatna. Malam keempat mattarawe Nabitta, maddufungeng maneng sininna sahabat melo maneng massempajang tarawe. Naekiya Nabitta de'na namessu fole kamara'na, de'na natama ko masigi pimpingi sempajang berjama tarawewe de'na. Ele'i makkeda Nabitta, "Alimtu ma fa'altum al-bariha." Wisseng naseng aga fede mufigau onna-onnie, pada mattajeng manekko to, melo mabberjama tarawe sibawa iya, tapi de'na so salai kamarakku. Makkeda magi de' usalai kamarakku, "Khasyitu an tufrada alaikum," metaukka bataka jakkammengngi iye sempajang tarawe mancaji toi kewajiban ri ulenna Ramalang. Sedangkan sempajang lima wettue liwe wekkalima sesse siwenni namega mufa ummakku makuttu. Selleng naseng alena de' nasempajang. Bu, engkaga bali balata de' nasempajang? Mega. Engka atau mega? Atau matunu maneng massempajangnge? Nabi tidak keluar lagi melaksanakan salat tarawih berjamaah dengan sahabat. Gara-gara aga? Nakkitauremmi Nabitta, jakkammengngi mancaji toi kewajiban sempajang tarawih ri ulenna Ramalang. Tapi Nabi tetap melaksanakan salat tarawih di dalam kamarnya, di rumahnya. Nah, akko meloki maccoeki Nabitta massempajang tarawih, cocok ni. Pada-pada batena Nabitta mattarawih, cocok, de' magaga. Naiyakia carana Nabitta mattarawih, Pak, Bu, ekki bolana, makkeda Pangulutta Aisyah, riwayat dari Aisyah, makkeda Aisyah, iya sempajang tarawena Nabitta naseng, raka pammulang napangumpurengngi surah Al-Baqarah lettu cappa'na. Jadi, ko loki mattarawe aruwa rakang akki bolata, de' tabberejama, akkoni kamaratta, naekia tappangumpurengngi surah Al-Baqarah lettu cappa'na pada sempajanna Nabitta. Siaga aya, lebbi 200 aya, dua gesa sitengnga naparroko Nabitta raka pammula. Jadi, nakko meloki tarawe aruwa rakang ki bolata, iyanaro tafigau. Dua gesa sitengnga tabaca surah Al-Baqarah, nappaki roko, baru satu rakaat. Rakaat kedua nakaseng Aisyah, nabaca si Nabitta surah Ali Imran lebbi sigeso. Rakaat kedua ye, nalebbini pataggeso ro. Pataggeso ni, nappai duang rakang sempajang tarawena Nabitta. Jadi ko engka to makkeda meloka maccueri sempajang tarawena Nabitta ki bolae, cocok ni, akkafalattona jolo. Kira-kira idi, Pak, Bu, tau lima makkafala mappakkutu umurutta. Napaloki daco-daco mattarawe pada-pada tarawena Nabitta. Fue. Sedangkan malolo-loloe belum tentu sehat. Tantang Petta Cama, kira-kira Petta Cama dalle mufa ga makkapala ko mappakkoro umuru'na? Pataka. Apalagi macocoena Petta Cama, tidak mungkin. Makanya apa yang dilakukan oleh Umar bin Khattab saat Umar bin Khattab menjadi khalifah, makkeda de naulle umma'e mattarawe fada-fada Nabitta akki bolana, raka pammulang surah Al-Baqarah, raka kedua surah Ali Imran, raka ketiga surah An-Nisa, rakaat keempat surah Al-Maidah, rakaat kelima surah Al-An'am, rakaat keenam surah Al-A'raf, rakaat kedelapan, rakaat ketujuh surah Al-Anfal, At-Taubah. Berarti narekko mattarawe Nabitta wettu ero, memeng aruami rakanna, naekiya tasseppulo geso napangumpureng ri lalenna siwennie. Accueni gare ko Nabitta e. Seppulo geso tapangumpureng. Na sedangkan idi ko mattaraweki, iya lebbi na 10 taung mancaji imang ko Masjid Agung, Petta Cama. Lebbi na 10 taung mancaji imang ko Masjid Agung, wisseng maneng kedo-kedona jamaahku munri. Namo kedo-kedona aga wisseng. Mangolo loka ki balai tafu wisseng kedo-kedona jamaahku, makkeda ko malampe-lampe si mustingka, natungka mokka tapassemme ga. Tapangka tu aga, tappa tiba-tiba mese more. Manengka mana makmum. Tapi sebenarnya tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Memang itu imam wajar dikritik kalau dia keterlaluan. Apa yang dilakukan oleh Umar bin Khattab? Iyaro Pangulutta Umar bin Khattab, naite massempajang tarawe umma'e wettu ero tattale-tale ri lalenna masigi'ewe. Gangkanna masya ladde Pangulutta Umar makkeda, "Ucacca ladde ko mappakkedung masellengngewe. Massiddi ti bembe. Engka massempajang sunna koro masigi'e, engka to koro, engka to, engka to ko yolo. Manengka de nassiddi raki siddi imang." Maka waktu itu Umar bin Khattab memerintahkan Ubay bin Ka'ab, salah satu sahabat Nabi yang paling bagus hafalan Al-Qur'annya dan indah suaranya. Ubay bin Ka'ab gangka mani iwenni wita massempajang tarawe tattale-tale tauwe. Baja massiddiko iko mancaji imang, pimpin seluruh jamaah untuk salat tarawih. Maka mulailah saat itu salat tarawih dilaksanakan 20, jumlahnya, jumlah rakaat ditambah dari delapan menjadi 20, kemudian bacaan yang diperpendek. Makanya, akko de tolli fada Nabitta mattarawe, acceri bane Pangulutta Umar. Pangulutta lagi Umar, de nulle maccueri sempajanna Nabitta, sahabat ye. Apalagi bahasana idi dengko tu siruntu Nabitta, tapi de maccueri sempajanna Nabitta. Wah, ya tampu, Pak. Betul ada hadisnya, "Sallu kama raaitumuni usalli." Maksudnya adalah gerakan-gerakan salat, tapi cara Nabi melaksanakan salat pribadi tidak akan mungkin kita bisa mengikutinya. Tidak mungkin. Kekhusyukan Nabi dalam salat tidak akan mungkin kita bisa mengikutinya. Kennengi sahabat e. Utsman terkenal khusyuk dalam salat. Pangulutta Ali terkenal khusyuk dalam salat. Mili pattanni ko Nabitta makkeda, "Eh, siapa di antara sahabatku yang paling khusyuk salat, mulai dari takbiratul ihram sampai salam, maka dia akan mendapatkan ini selendang kesayangan saya." Maju di Pangulutta Utsman bin Affan, maju toni Pangulutta Ali bin Abi Thalib massempajang. Makkeda Nabitta, "Ajana maega rakana massempajangeng. Duang rakanna, aja nappa. Duang rakana, coba-coba niga paling khusyuk massempajang." Maka salatlah dua sahabat ini. Ternyata khusyuk betul dalam salat. Tapi paccappureng melo mabbere selleng Pangulutta Ali. Makkeda, "Iya nalolongengngi selendana Nabitta iyewe." Berarti de najaji khusyuk 100%. Apa melo mabbere selleng, ternyata nengngerangngi selendangnge, de najaji khusyuk. Sedangkan sahabat tidak ada yang bisa khusyuk 100% dalam salat, apalagi idi, pabbaluki ku pasae. Makko garo, Bu? Asal esso pasa i, mapperi-periki massempajang. Akko massempajangki pale. Kede magai. Tuli melo sappa dalle halala. Makanya, jangan terlalu Mengada-ada makkeda melo accueri, betul. Ako loko bagus, tapi tidak akan mungkin bisa mengikuti tata cara pelaksanaan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta sallallahu alaihi wasallam napagguruki tanranna iyaro Nabitta nesseng makkada de naulle umma'na fada-fada Nabitta massempajang. Gangkanna ri kalangan sahabat sendiri de naulle pigau'i fada-fada Nabitta, gangkanna nappaggurangi Nabitta makkada, "Narekko massempajakko, iyana mulle. Aja muitaka, tidak mungkin padaki." Suatu ketika, mancaji imang Fangulutta Muaz bin Jabal. Muaz bin Jabal itu adalah orang yang agak pendek orangnya. Kira-kira poncona Fangulutta Muaz bin Jabal kira-kira pada paccaramai kapang. Maponco-ponco Fangulutta Muaz bin Jabal. Tapi Muaz bin Jabal ini orang yang paling paham tentang Al-Quran, lancar sekali hafalannya, de nengka nalesse hafalanna, kemudian napahang iyaro akorangnge. Gangkanna makkada, "Lau alimtu ghairi fahimal Quran, la ataituhu." Bennengnge engka wisseng makkada engka lebih pahangi akorangnge selain iya, majeppu engkaka makkalolo ko yolona makkanre guru. Muaz bin Jabal. Naekiya fura iteggo ko Nabitta sallallahu, bahkan yakkadai ko Nabitta, magai garaga fura mancaji imang natalliwe lampena batena mappanguppu. Wettu ero mancaji imang Muaz bin Jabal, engka seddi sahabat pakkampi bembe maccoe. Iyaro kasi pakkampi bembe e, mega bembe'na nataro saliweng masigi. Malufu bembe e, alena malufu to. Tapi wettu sempajangi, tama massempajang jolo. Kebetulan yang jadi imam adalah Muaz bin Jabal. Aga napangumpureng Muaz bin Jabal, surah Al-Baqarah to napangumpureng. De nalo paja, de nalo roko. Cappu mani surah Al-Baqarah napapaja, naparoko. Gangkanna mannoko-noko makmunna, mereka menangka na ciapaja, ciapaja. Gangkanna iyaro denre sahabae nasalai bere jamae messu ri mannoko-noko. Eu, Muaz bin Jabal mancaji imang. Loki nauno, ako tania mate bembeku mate saliweng. Gangkanna madde. Madde. Akhirnya apa yang terjadi kemudian? Engka bici Fangulutta Muaz bin Jabal makkeda, "Muaz, engka sahabatmu salaiko. Mattengngako mancaji imang maddei." Makkeda, "Niga na ero, ero pakkampi bembe e?" Maka melaporlah Muaz bin Jabal kepada Nabi, "Ya Rasul, engka sahabatmu calon-calon munafik." Kada magi na calon-calon munafik, mabbere jama ka nasalaika. Olli ero tau ero, niga ero, mappakkoro kedona ro. Dipanggil la pakkampi bembe ero, itanai makkeda, "Engkalinga kareba gare, musalai Muaz bin Jabal wettunna mabbere jama ko siba?" Makkeda, "Bah, Rasulullah, usalai." "Magi musalaiwi, magi?" Makkeda, "Mangka naso isuro Puang Allah Taala mancaji imang talliwe-liwe." Aga talliwe-liwena? Masa isuro Puang Allah Taala napangumpureng Al-Baqarah cerroko. Capu mani Al-Baqarah nafarroko. Naiya malufu ka, malufu tu bembeku. Usalai. Makkeda Nabitta, "Tongonro napoe pakkampi e Muaz?" Makkeda, "Bah, makkotongo Rasulullah." Maka Rasul mengatakan, "Afattanun anta ya Muaz, kamu ini Muaz penyebar fitnah." Coba bayangkan, mappasempajangi bawang malampe-lampe pangumpuna Fangulutta Muaz bin Jabal dianggap penyebar fitnah, hoax oleh Rasulullah. Kenapa? Makkeda Nabitta, "I'lam, issengi, anna fihim as-saghira wal kabira, wal ajuza wal ajuza, wa zal haja." Issengi Muaz, iyatu ko mancaji imakko, engka tu munrimmu anak-anak, engka to tomatoa, engka to kaja-kajao, engka to to malemma uttuna, nappai dua ayat mubaca tenre-tenre uttuna. Sedangkan tudang ina tudang, nasaba de naulle tudang massulekka. Apalagi narekko tettongi. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Muaz, afattanun anta?" Magi naseng natannia wal fajri wa layalin asyrin mappangumpureng, iyarega wal laili idza yaghsya, de tona malampe ladde, de tona maponco ladde. Iyaro lo tengnga, manengka Al-Baqarah mappangumpureng, nangka makmummu munri. Oleh karena itu, iyeri ko mancaji imakki tu, de digi sewenang-wenang. Mentang-mentang fakkafala Quran 30 geso, wah, mancaji imang. Oh. Apa makanja toni sorana. Namo maga kanja'na soramu narekko malampe ladde tette'i maja. Mancaji maja. Nasalaiko jamae. Iyanaro waseng onna, benneng nyoddingi ero 20 rakang makkeda aruwana, aruwae makkeda eppana, eppae makkeda duana. Nalo tama suruga iyewe, lo maneng tama suruga tapi de marippe. Maka itulah umat Islam. Memang makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa khuliqal insanu ajula," ipancaji rupa tauwe melo mattulu, melo meto mapperri-perri. Akko malampe-lampe, "Khuliqal insanu halua," berkeluh kesah. Jadi seperti itu. Makanya Nabi mengatur. Caranya Nabi mengatur itu, narekko iro gili-gili ko mappasempajang iko imangnge, magi tu sunnake gili-gili lo munri imangnge mappakkohe. Gunanya adalah sarekkomengngi diita makkeda niga makkacoe munrikku. Akko engka memang nakasi anak-anak ruka-ruka pada ero, aja na malampe. Apalagi ko engka memang na tomatoa tulu tenrei pessei bitina, aja na malampe panguppumu. Gunanya balik kiri kanan itu bukan sekedar ucapan istau, sawu sufufakum, fa inna taswiyatas sufuf min tamami salat. Bukan itu sebenarnya intinya. Intinya adalah melihat kiri kanan belakang itu, apakah mereka itu ada orang musafir dan lain sebagainya. Akko engka tau pole-pole, tau nappa-nappa diita, apperri-perriki mappasempajang, mesti orang itu buru-buru. Itulah Islam mengatur semuanya. Bahkan imanna Masjid Quba, tania Masjid Agung Ummul Qura, Masjid Quba, ilaforo ko jamaana, makkeda magani ilaforo. Iyaro imanna Masjid Quba di Madinah, wettunna to mufu Nabitta, assala mappanguppui qul huwallahu tuttu napangumpureng. Assala massempajang kulhu, kulhu napangumpureng. Gangkanna bosa jamae makkeda kulhu si. Tania wattini, wattini si, tapi kulhu si. Jadi itu ceritana wattini, engka memang tapi tania wattini. Wettunna Nabitta kulhu cerita iyaro cerita, kulhu si. Mallaporo sahabat, surona Puang Allah Ta'ala. Iya kasi idi imatta ko Masjid Quba, makkututturo, mappulo taunni mancaji imang, qul huwallahu tuttu napangumpureng. Yolli sahabat ero mancaji imang. Makkeda engkalinga kareba, ku gare mappasempajang ko kulhu mappangumpureng tuttu. Makkeda ba, makko memeng surona Puang Allah Ta'ala. Makkeda magi na mappakkoro, makurang afalammu. Makkeda sahabat, wasa ta wafala Korangnge 30 geso, surona Puang Allah Ta'ala. Wasa ta malangngo afalakku. Maga fenna qul huwallahu tuttu mappangumpureng. Makkeda, surona Puang Allah Ta'ala, iyaro ya kubaca qul huwallahu ahad maladde pahakku. Akko kulhu baca, tattambai khusyukku. Yang kedua, maponco-ponco toi surona Puang Allah Ta'ala. Maponco-poncoi. Makanya upoji ladde baca qul huwallahu ahad. Aga nafau Nabitta? Makkeda Nabitta, "Hubbuka iyyaha yudkhilukal jannah." Pappojimmu baca kulhu, pattamako suruga iko. Jadi, Pak, ko lesuki boleh matu. Asal massempajangki metta cama kulhuna, tamaki suruga. Pada-pada sampai sedangkan imang qul huwallahu tuttu napangumpureng. Pura kasi sama mappasempajang Juma ke Masjid Agung. Mungkin tahun lalu, pandemi memang, sebelum pandemi ya, 2 tahun yang lalu. Engka ero tomatoatta ko Sengkang, tumu pilo to makkokkoe. Napoji ladde lo Masjid Agung massempajang berjamaah, utamanya ko Jumai. Wettuero kebetulan uappangumpureng Jumai we. Nasaba iyatu ya manaku fole ri anre gurutta Rafi, nennia anre gurutta Abu Nawas Bintang. Makkeda ko mappasempajang Jumako, aja na sembarang muala aya. Afa ero riolo ko mappasempajang ka, mappasempajang Juma ko Masjid Agung, agi-agi nakkatobbatta we, itoro pangumpureng, pappakafalaki jasennae. Jadi ko masalah takwa nabahas pakkatobbae masalah, berarti ayat wale masalah ayat takwa. Akko masalah ekonomi nabahas tauwe, maka ayat yang saya ambil sebagai panguppu Juma ina itu ayat ekonomi. Nateggo ka anre gurutta makkeda, "Uwissessa naseng, ufahang, nasaba iya iko naseng anak maloloko, kamu selalu mengikuti perkembangan zaman. Naiyakia naseng engkalinga re manata e, itu manata idi uratte naseng ambokku, missemo ambokku naseng." Ende tu gurutta, anre gurutta Yunus Maratang. De nengka de napanguppu ri Jumae tenna Sabbihisma rabbikal a'la, nennia hal ataka haditsul ghasyiyah, napangumpureng. Selalu begitu. Makanya nak naseng ko mappassempajang Jumako, iya tonaro mapangumpureng iko. Aja na muala ayat-ayat panjang, iya tonaro. Maka mulai saat itu tulu iyanaro mapangumpureng si. Tapi mulai juga itu saya baru mau pikir juga, maka ada termasuk je ko iya wapangumpureng malampe-lampe mupi. Akko witi masussa-sussa mai munri malampe-lampe pakatobbae uobasi. Aga wapangumpureng, iyanaritu qul ya ayyuhal kafirun sibawa qul huwallahu ahad. Engka na seddi jamaah kero cerita na makkeda fujalal mabbere jama, makkeda we kasina. Imakku naseng ufuji laddekki naseng na imang. Makkeda magi fung? Makkeda iya idi makessing laddekki seddiki fakkafala Korang tapi de tatakabboro. Makkeda aga yaseng fung? Makkedai iya idi pakkafala Korangki tapi de tona tapoji maelo malampe'e. Talamui qul ya sibawa qulhu. Utangnge makkeda, ui, ternyata kasi mitoi tomatoatte tu tenre-tenre uttuna. Jadi wajar alena makkeda mappakkoro. Ternyata makmum iya laing makkeda, we, manengka je maponco ladde tapake fu imang, na ipoji-poji seddi ko malampe-lampe pangupputa. Akko idi mancaji imang, tellu mua bawang jamaah mappakkoro batena mappau, tegana dipatuju kira-kira. Makanya itu ko mancaji imakki, engka manenni tu rufa-rufanna jamaah e. Malampe-lampe panguffu e, engkana makkeda magi na malampe ladde. Maponco-ponco panguffu e, makkeda magi na mapperi-peri ladde fu imang, aga mana naurusu saliweng. Tei. Ko mancaji imakki. Alhamdulillah, lebbi na 10 taung iya mancaji imang ko Masjid Agung. Wekka telluni tasselle bupati e, depa tasselle iya. Jadi itu ko mancaji imakki duang rupa, siseng magatiki tasselle, iyarega siseng matengngeki tasselle. Iya ko bupati, gubernur, asal naratte 5 taung sia-sia ko, ko dega kuda-kudamu, paja ko. Menjadi imam seperti itu. Alhamdulillah. Wengerra waktu ko menjadi imam, akko he, ongkoe, tulu alena guru tama ceramah, iya mappattarawe. Iyaro riolo, ko mancaji imakki nafuji memang ero te nasaba malolo mufi, ko mani macenno suarae. Makkokkoe, makaleleni suarana suarae. Jadi ko tu mappassempajang malampe-lampe, demi tona cocok. Kekuatan kita juga memang sudah berubah, berbeda dengan kekuatan kita dulu. Sedangkan di Masjidil Haram, Masjid Nabawi, iyaro kasi imangngi, kira-kira iyaro sere'na Masjid Imam As-Sudais, engkana lima pallafina munri. Salah satu keistimewaannya itu imangngi ke Masjidil Haram sibawa Masjid Nabawi, de gaga yaseng isellei. Iyapa isellei ko matei. Itambaimi, itambai matteru. De nangki pecah imangnge. Itambaimi tosi de ko kampotta. Terlambat bawang siseng imangnge kasi lao mappassujud tilawah, maka de na nacoco, nacoco mancaji imang naseng imangnge ye. Manakasa de nappassujud tilawah, sapa seki imang laingnge. Ko masigitta idi, akko makkeda nappakkoro. Oleh karena itu memang menjadi imam itu luar biasa. Dan memang menjadi imam itu luar biasa tanggung jawabnya juga. Uppanna masala-sala bere jamae, akko iko imangnge masala-sala, baik ritujunna pepaccimmu de namakessing, kara-kara sempajammu de namakessing, maka makkasolang itu ri makmungnge munri. Makanya tanggung jawab menjadi imam itu tidak gampang. Malemma dita gerakanna, malemma bacana, naekia tanggung jawabnya kepada Allah sangat tinggi sekali. Puraka mappassempajang, wallufaiwi mattahiya pammulang sempajang mangaribi. Jadi baru-baru moi, nappa-nappa moi. Wikka dona seddi mappakkoro. Baru-baru lagi ini begitu lagi. De sempa mattahiya pammulang, gangkanna matterruka menre yaseng tettong, Allahu Akbar. Makkedani makmungnge, "Subhanallah." Tapi de ubati-batiwi, tettong mutoka. Maggerrai mange, "Subhanallah." Re kasi imakku Masjid Agung, mana kana pakkokaro makmukku kasi nagerrakka. Makkeda magi de uttudang paimeng mattahiya pammulang. Nasaba upaha bicarana fikihie. Makkeda bicarana fikihie pattarona to panritata makkeda, iyatu narekko massempajakki yallufai mattahiya pammulang, narekko tahiya pammulammi yallufai, nattettokki menre, narekko mallempuni alekke menre mappakkuehe, dena naweddikki tudang paimeng mattahiya. Uppanna sukkuni lempu mappakkue tettongnge napattudakki paimeng, tattamba yasenna gerakanna sempajangnge, berarti batali sempajangnge. Nasaba mebbuki gerakan baru. Iya jare kessi-kessinna onaro, wettunna takkalufaka, nappaka doddo-doddo menre makkada Allah. Mestinya ro maui makkadani subhanallah. Tapi de, mallempu mana menre mappakkue nappa maggerra subhanallah. Tidak mungkin saya duduk lagi untuk tahiyat. Makanya waktu itu, furaku mappassempajang tafawwala maiki, tottokka makkada kesempatan na iwe. Napa salah satu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu salah satu hikmahnya, magi na maderri takkalufa nabitta. Takkalufana nabitta mancajiwi hikmah maraja nennia paddissengeng maraja lao ri di umma'na. Saya ingat itu. Makanya waktu saya salah seperti itu, wallufai matahiya pammulaweng ngerrangi riolo nabitta, yang saya baca dalam hadis, gangkanna furaku mappassempajang tappa tettokka mala mai mabbere sellenna fau fadang makkada taddampengekka, iyatu narekko takkalufai imangnge mattahiya pammulang ri tujunna sempajang lebbi dua rakang, rakanna, narekko de nattahiya pammulang, de'to tu namagaga, nasaba iyatu tahiya pammulangnge ri sempajangnge sunna mua asenna. Iyatu tahiya pammulangnge sunna, tennia rokong. Makkeda fangulutta Syafi'i, itellai sunna ab'ad. Aga katana itella ab'ad? Iyanaritu nasseriki isunnakekki sujud sahawi narekko meloki mabbere selleng. Jadi waktu itu langsung dua saya jelaskan. Pertama, bagaimana caranya saat kita lupa sebagai imam. De nawedding imangnge tudang paimeng mattahiya narekko mallempu nalekke'na, nasaba panna-panna tudang i paimeng, berarti tattambai gerakanna sempajangnge, batali sempajangnge. Yang kedua, narekko takkalufaki mappakkoro, isunnakekki sujud sahawi asenna. Narekko pura ibaca tahiyae, sebelum mabbere sellekki, sujudki wekka dua. Sujud dua kali, nappa mabbere selleng. Saya jelaskan seperti itu, jamaah. Dan alhamdulillah, salah satu hikmahnya, napahanni kasi jamaahku makkeda, "Oh, nappa itu dingkalingi idi ustaz makkeda, iyaro fale tahiya pammulangi sunna mua." Makkeda, "Bah, sunna mitu, tania wajib, tania rokong." Iyamitu tahiya paccappurengnge musti mattahiya tauwe, nasaba rokong ero, rokong. Yasengnge rokong, de nawedding de, akko de berarti de nessa. Engka tu ero tanaika tette siaga ni, engka nakasi jama bicara de to padi. Siaga jam upona, Bu. Namappammula je wita tudang. Jamaah dimuliakan Allah. Cedde mani. Jadi Nabi itu salah satu hikmahnya kenapa Nabi diberikan lupa oleh Allah, mancaji paddissengeng lao ri umma'na. Rasulullah suatu ketika juga massempajang loroi. Massempajang loro Nabitta, dua rakami sempajang lorona. Nappa mabbere selleng Nabitta. Gangkanna sibici-bici sahabat munri makkeda, "Sempajang agiro Nabitta? Sempajang musafir ki asenna, iyarega sempajang engka gasi parenta baru turung?" Gangkanna makkeddeni Nabitta pura massikkiri, kemudian berdiri Nabi, tiba-tiba engka sahabat roma mappappolo bicara ku elona Nabitta, "Surona Puang Allah Ta'ala, musafir ki Nabitta, iyarega detto mukim?" Makkeda, "Tidak, kita mukim." Nappanna naseng massempajang loro Nabitta, dua rakammi sempajang loro Nabitta, na detto na musafir. Makkeda Nabitta ri jamaah laingnge, sahabatna makkeda, "Makkutonggoro nasengnge lanu?" Makkeda, "Bae, surona Puang Allah Ta'ala, dua rakammi sempajang lorota." Aga napigau Nabitta? Langsung lesu paimeng onrong assempajangenna, mattakabbere, nappa nasambungi, natambai dua rakang. Jadi itu carana pappagurunna Nabitta, hikmana takkalufa Nabitta dua rakammi na sempajang lorona bere selleng, iyanaritu iyaro fale narekko dua rakammi yallufaiwi mabbere sellenni atau sirakang, de tofa namitta pallawangenna, de to namagaga tappa isambungi mani bawang siaga kekuranganna. De iyoling mappammula-pammulang, naekia langsung mani isambungi. Bahkan engka sahaba tama mabbere jama sibawa Nabitta subuh. Iyaro kasi sahabat e, sikko ittana lo mabbere jama nappana terlambat. Aga terlambatna? Iyanaritu kame na Bilal, kame mani Bilal nappa tama masigie. Otomatis de nasempat massempajang sunna. Maccoe massempajang ki Nabitta mabbere jama. Purana mabbere selleng Nabitta, tappa tettongi faimeng alena mattakabbere, Allahu Akbar. Natambai sempajanna dua rakang. Purana mabbere selleng iye sabu sahaba e, itanai ko Nabitta, "Eh sahabatku, iyatu sempajang subuh e dua rakammi, tennia patang rakang. Menangka mutambai so dua rakang sempajammu?" Makkeda sahabat e, "Surona Puang Allah Ta'ala, sikko kasi ittaku, nappaku terlambat lo mabbere jama subuh, de usempa massempajang qabliyah." Sempajang sunna yolona sempajang subuh e. Nappa ipasilennereng silalona surona Puang Allah Ta'ala, tania sempajang subuhku tambai, nakia iyaro sempajang qabliyahku na utiwi lo munrinna sempajang subuh e. Makkeda magi na mappakkoro, makkeda nasaba ciaka leppo e surona Puang Allah Ta'ala fole ri pamale maraja engkae muajjanciang, "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakang yolona sempajang subuh e lebih makessing na lino lolo lise. De uwelo paleppo e surona Puang Allah Ta'ala gangkanna utiwi lo munrinna sempajang loroe, sempajang subuh e. Aga nafo Nabitta wettuero, Nabi tidak marah. Apa benning melo macai Nabitta, macai nasaba pura nafo makkeda, "La salata ba'da subuh, wa la salata ba'dal asar." De gaga sempajang sunna munrinna subuh e, nennia de toga munrinna assarae. Tapi kenapa ada tiba-tiba sahabat dacco-dacco massempajang munrinna ro? Bennengngi melo macai Nabitta wettuero, macai tongoni, macai laddei. Naekkia de namacai Nabitta, makkutani deceng-deceng Nabitta makkeda, "Aga saba? Magi?" Alasanna saba makkeda, "Nappaku kasi terlambat surona Puang Allah Ta'ala, na de umelo aleppereng iyaro gangkanna akkui munrinna sempajang subuh utaro." Makkeda Nabitta ko sahaba'na maneng, "Eh, sahabatku maneng, akko loko mita lise suruga, iyene tauwe, lise suruga iye." Jadi, Pak, Bu, baja sangadie, terlambatki lo mabbere jama subuh, erega sempajang assara, kame nani, kame mani pabbangi nappa kittama, idi otomatis degaga kesempatan massempajang sunna. De'to tu namagaga tottoki paimeng idi. Nappai tapasilennereng sempajang sunnatta, naekia salli'na tu sisalani. De'na makkeda adaan lillahi ta'ala, makkedani qadaan. Ipappecarogi wakkatta massempajang sunna subuh dua rakang, kalla, passu karena Allah Ta'ala. Iya, iyewe wedding kajajiang narekko tacciceng-ciceng mua, de' wedding yala biasang. Makkeda manyameng-nyameng seddingnge, Pak, makkeda paccaramae, wedding motu itaro munrinna, de' akko melo ipancaji abiasang, de' nanawedding. Tapi narekko tacciceng-ciceng mua, terpaksa, karena terlambat, betul-betul terlambat, de' natungke terlambat, maka itulah yang boleh. Tapi ku melo ipancaji abiasang, maka itu tidak berlaku. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, akko baja sangadi tappa engka jamaahna masigitta yewe. Purana mabbere selleng sempajang subuh, tappa tettongi massempajang, berarti makkeda, "Oh, napaddupani ceramana Pak Ustaz ye." Napaddupani. Urasa terlambat cemme kasi, na de'na magatti lo masigi. Gangkanna terlambai. De'na magaga makkumiro. Tapi narekko esso-esso mappakkoro de'na wedding. De'na wedding. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada yang kita bisa bawa sebagai oleh-oleh dari saya. Dan saya mohon doa dari kita semua. Mudah-mudahan kita semua diberikan umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan karunia dan juga cinta yang tiada padam kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita sama-sama berdoa. Amin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-salihin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba nabiyyik. Allahumma inna nas'aluka hubba nabiyyik wa hubba man yuhibbu nabiyyak bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.